Teb chaws spa. ยินดีต้อนรับ ใช้บริการ โอ้ย ร้านไทยราคาถูก โอ้ย มีร้านไทยอยู่นี่ด้วย Neeg coob tag tag. The two thing almost collided. Yeah, it's weird. Almost, like, literally, like, centimeters. Neeg coob tshaj. Neeg coob tag tag. Coob tshaj. Pasta. Somewhere like this. Kind of like somewhere. Neeg mas coob tag tag. This one, and the old lady come here. There's hella spa treatment. Hella spa treatment. Village massage, spa massage, Vietnam corner, souvenir and gifts, seafood body massage, yeah, spa. Foot and shoulder. Remember, my foot is kind of, oh, for my heels? No, for my heels. You know what I'm trying to say, right? Because I have whatever. Resistance. Some pasta. Main area, but yeah. Yeah, this is kind of the main. Puas tas peb los mus hauv sav, puas tas peb los mus tom no ne? Tab sis thaum ntawd lawv tsis tau muaj lub stage no. Lawv nyuam qhuav kho kiag tau ob peb lub hlis no xwb. Lub xub kaum no ces lawv yeej ua lawm. Lawv ua lawm, peb los mas tsis tau muaj lub ntawd. Yeah, this is like the busy town square. Yeah, it is. This is like town square. Town square Bay, San Francisco. You know how San Francisco has that town square? Soju, soju. Qhov chaw pem no nyob ua si li yeej ok thiab, nyob ntev na. Zoo nkauj kawg thiab yom. Tsaus ntuj nti no ces yog ib tsi ne, pos huab los? Los nag los huab los? Tsaus ntuj nti.